A comunidade guineense residente no estado da Bahia comemorou, no passado dia 31 de agosto, de forma antecipada, os 49 anos de independência da Guiné-Bissau. O evento teve lugar num dos auditórios da Universidade Federal da Bahia, UFBA.